Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar bunda-bunda kesayangan sahabat RSIJ yang saya cintai? Jumpa lagi dengan saya Bidan Hesti dalam acara Obras, obrolan santai seputar kesehatan. Pada episode kali ini kita akan berbincang tentang batuk pilek pada anak. Nah, untuk itu saya sudah kedatangan nih dokter kompeten dari Rumah Sakit Islam Jakarta Sukapura Kelapa Gading kepada Dokter Dian, spesialis anak. Kami persilahkan. Selamat datang dokter. Selamat datang. Ya, silakan duduk dokter. Terima kasih. Halo ibu-ibu di rumah. Oke bunda, sahabat RSIJ kesayangan. Nah, kita sapa dulu nih Dokter Dian. Gimana kabarnya dokter? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenalan dulu ya sebelumnya, ini namanya Dokter Dian, spesialis anak yang bertugas di Rumah Sakit Islam Jakarta Sukapura ya dok ya? Iya. Nah, gimana nih ketemu sama anak-anak selama ini gimana dok? Ya, dengan segala permasalahannya. Dengan segala permasalahannya gitu. ya. Oke, sebelumnya mungkin dokter bisa menyapa dulu bunda-bunda kesayangan dan sahabat RSIJ. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak Ibu semuanya, sahabat RSIJ, bunda-bunda kesayangan. Perkenalkan, saya Dr. Dian Harini. Saya bertugas di Rumah Sakit Islam Jakarta Sukapura. Oke, baik. Pasti bunda-bunda semua sudah ada di depan kita nih ya, akan menyimak nih karena materi kita luar biasa hari ini ya dok ya, insya Allah. Dan semua orang, semua bunda-bunda yang mempunyai anak balita pasti penasaran nih, yang mau dibahas apa sih, ya kan? Nah, hari ini kita akan membahas sedikit tentang batuk pilek pada anak nih dok, sesuai tema kita nih. Kenapa anak saya tuh sering batuk pilek? Nah, seperti anak saya juga ya, saya udah punya 3 anak dokter, juga mungkin bunda-bunda lain ya yang sudah mempunyai anak balita itu sering sekali gitu punya gejala batuk pilek itu, terutama pada balita. Itu seperti apa sih dok penjelasannya dok? Ya, jadi batuk pilek sebetulnya pada anak-anak dalam 1 tahun anak-anak itu biasanya akan mengalami gejala batuk kurang lebih 10-11 kali dalam 1 tahun. Dan sebetulnya menurut riset itu normal gitu. Nah, batuk sendiri itu memang merupakan suatu bentuk respon dari tubuh kita, suatu bentuk pertahanan kalau ada benda asing yang masuk ke saluran nafas kita. Jadi sebetulnya batuk itu sesuatu yang normal. Tapi pada kondisi tertentu yang misalkan disertai dengan adanya infeksi ataupun alergi yang mencetuskan akhirnya timbul adanya batuk, berubah menjadi sesuatu yang menjadi tidak normal. Oh seperti itu bunda ya, baru tahu ya kita sekarang ya, ternyata dalam 1 tahun bisa 10 kali ya dok ya? Dihitung ya bunda, 10 kali, kalau lebih berarti itu udah kelainan. Enggak juga ya dok ya? Ya, maksudnya selama memang tidak disertai dengan adanya tanda kegawatan pada anak tersebut. Iya, baiklah dok. Nah terus dok, kalau mungkin ada nggak yang membedakan gitu ya, batuk yang biasa ataupun batuk alergi, dan batasannya seperti apa gitu dok? Kapan kita membawa anak kita untuk berobat ke dokter dikala itu memang diperlukan, atau memang ya udah di rumah aja dengan makanan doang, atau bagaimana? Itu batasannya seperti apa dok? Oke, jadi untuk batasan penyakitnya tetap kita pakai akut dengan kronis gitu ya. Dikatakan akut kalau dia kurang dari 2 minggu, itu batuk akut. Lalu kemudian dibilang kronis kalau dia sudah lebih dari 2 minggu. Lalu kemudian ada juga yang disebutkan ada batuk kronik berulang, itu kalau dia sudah lebih dari 3 minggu, atau misalkan dia berulang lebih dari 3 episode dalam 1 tahun. Nah, jadi batasannya seperti itu untuk batuk. Lalu kemudian untuk membedakan ini batuknya karena alergi atau batuknya karena infeksi, yang satu yang jelas adalah kalau dikatakan batuknya karena alergi, berarti harus ada pencetusnya terlebih dahulu. Jadi harus ada triggernya dulu. Entah itu bentuknya misalkan debu, tungau, atau misalkan karena udara dingin, atau misalkan anak-anak suka makan coklat, permen, biasanya begitu. Banyak ya
kalau gitu Pak Ya. pencetusnya banyak ya dok ya? Ya, lalu kemudian kalau alergen biasanya atau karena waktu. Jadi biasanya timbulnya lebih di arah malam hari seperti itu. Jadi Kenapa dia dok timbul malam itu dok? karena kalau pada malam hari kan udaranya jauh lebih dingin dibandingkan siang hari, atau misalkan penggunaan air conditioner di rumah pakai AC gitu ya. Kotor gitu ya dok ya bisa ya? Jadi makanya mencetuskan kenapa akhirnya adanya batuk. Dan biasanya kalau batuk karena alergi itu tidak disertai dengan adanya demam. Oh gitu. Salah satu pertanda yang bisa di note sama ibu-ibu di rumah. Kalau misalkan anak kita sudah batuk kemudian timbul demam, artinya ini batuknya bukan karena alergi, tapi lebih ke arah kemungkinannya karena infeksi. Apa yang terjadi sekarang anak-anak banyak nih yang datang ke poli, apakah itu dirawat inap, mereka mengeluhkannya batuk kemudian disertai dengan demam gitu. Ya. Jadi kalau dengan kondisi seperti itu memang berarti ada infeksi di tubuhnya yang kemudian akhirnya respon dari perlawanan tubuh karena ada infeksi yang masuk ke dalam tubuh kita kan, antibodi akan berusaha untuk melawan, jadi akhirnya timbul adanya demam. Nah, kapan ibu-ibu membawa anaknya ke rumah sakit atau ini bisa diterapi di rumah gitu ya? Sebetulnya kalau untuk terapi yang bisa dilakukan di rumah atau penanganan awal yang bisa dilakukan di rumah banyak sebetulnya. Misalkan memberikan minum hangat, lalu kemudian yang kedua adalah penggunaan madu. Itu juga diperbolehkan selama memang anak-anak kita usianya sudah di atas 1 tahun. Di atas 1 tahun ya dok ya? Ya, boleh. Dan memang menurut penelitian dikatakan boleh memberikan madu pada anak-anak yang sedang batuk seperti itu. Lalu kemudian tetap memberikan makanan dengan gizi yang seimbang, nutrisi dan cairannya harus terpenuhi dengan baik gitu. Nah, kapan dibawa ke rumah sakit atau dibawa periksa ke dokter? Misalkan tadi anaknya demam gitu ya, sudah dicoba untuk diberikan obat penurun panas di rumah, tapi kok kondisinya tidak membaik, atau misalkan batuknya bertambah parah, misalkan anaknya sampai muntah-muntah, tidak bisa makan, tidak bisa minum sama sekali. Ada asupan yang masuk ya dok ya? Betul, karena kan resikonya berarti akan berhadapan dengan dehidrasi misalkan. Lalu kemudian ditambah dengan kondisi yang memperberat saluran pernafasannya. Jadi misalkan anaknya menjadi kok nafasnya jadi cepet ya, anaknya jadi sesak ya, ada tarikan dinding dada ya. Nah, kalau sudah mendapati hal-hal seperti itu, ya ibu bapak tidak usah ragu, segera bawa anak kita ke rumah sakit atau IGD, rumah sakit terdekat dari kediaman masing-masing. Oh gitu. Ternyata nggak rumit juga ya dok ya sebenarnya ya kalau kita bisa mantau dengan baik ya dok ya. Cuman mungkin ada nggak sih misalnya dok ada batasan panasnya nih harus berapa hari kita bawa ke dokter gitu? Belum 3 hari nih atau masih baru sehari tapi kita lihat kondisinya tuh kurang baik gitu. Itu bagaimana dok batasannya untuk waktu? Kalau untuk demam sendiri memang terkadang orang tua berpikir bahwa demamnya masih 1 hari kok, masih bisa diusahakan di rumah seperti itu. Tetapi catatannya kembali lagi saya bilang bapak dan ibu di rumah harus memantau kondisi anaknya. Penanganan pertama tetap dilakukan. Contohnya tadi memberikan obat penurun panas, lalu kemudian asupan cairan dan makanannya juga harus terpenuhi dengan baik. Kalau itu sudah dilakukan dengan optimal tapi ternyata kondisi anaknya tidak membaik, ya tidak perlu menunggu lama. Apalagi misalkan anaknya memiliki riwayat kejang. Ya, artinya kan riwayat tertentu penyakit betul, sebelumnya. itu pun juga harus diwaspadai. Artinya menjadi perhatian bahwa jangan sampai terulang kembali akibat kondisi yang saat ini, misalkan seperti itu. Atau misalkan kondisi anaknya sesak gitu ya, batuk sih iya, tapi anaknya kelihatan sesak, nafasnya cepat. Pasti kan ibu-ibu di rumah bisa membedakan ini anak saya batuknya seperti layaknya biasa. Kan anak-anak ada yang batuk pilek tapi dia masih aktif, dia masih mau makan, dia masih ceria, dia masih, tapi kok ini beda ya anak saya kok jadinya gitu ya, dok, ya? Kan kelihatan ya anak-anak dia akan lebih banyak diem, tidur aja, atau misalkan rewel aja gitu. Jadi kalau sudah mendapati hal seperti itu, biasanya kalau 3 hari tidak ada perubahan, langsung bawa ke rumah sakit. Jadi nggak ada batasan waktu ya dok? Kalau dilihat memang kayaknya memburuk, walaupun 1-2 hari langsung bawa ke rumah sakit ya. Begitu
gitu bunda-bunda ya. Jadi kita juga nggak perlu kaku berpatokan baru sehari tapi kondisinya nggak baik langsung bawa IGD ya dok ya. Nah dok, kemudian ada nggak sih tips-tips tertentu, maksudnya kita juga kadang-kadang kan sebagai ibu ya, apalagi ada yang bekerja seperti itu ya, suka agak mengkhawatirkan kalau ini batuk terus gitu, kenapa ya, baru kemarin sembuh, baru 2 hari sembuh, batuk lagi, baru seminggu sembuh, batuk lagi. Tips-tips orang tua tuh seperti apa? Mungkin bunda-bunda juga pengen tahu ya seperti apa gitu, supaya kita bisa mempertahankan imunitas si anak agar nggak sering batuk pilek. Itu ada nggak sih seperti itu dok? Oke, yang pertama adalah satu, mengenali ada tidaknya pencetusnya. Jadi artinya yang terdekat dulu satu rumah. Jadi misalkan dilihat sekelilingnya itu anggota keluarga lain ada yang memiliki keluhan yang sama apa enggak? Batuk misalkan. Jadi biasanya kan entah papahnya atau misalkan kakek neneknya tinggal satu rumah yang kemudian batuk, akhirnya kan kontak. Tertular berarti ya. Jadi artinya yang diobati tidak cuma yang kecil, tapi artinya anggota keluarga yang lain yang juga memiliki keluhan yang sama itu pun juga harus diobati. Itu satu. Lalu kemudian yang kedua, memperhatikan tentang lingkungan. Artinya kebersihan lingkungan itu juga menjadi faktor yang penting untuk mempengaruhi sirkulasi udara, ventilasi, lalu kemudian kebersihan dari rumah itu juga sangat mempengaruhi. Lalu kemudian yang ketiga adalah paparan asap rokok. Gitu. Jadi lingkungan sekitar kadang paparan asap rokok. Jadi anak-anak kita tuh seperti perokok pasif. Lebih bahaya ya dok ya, pasif ya. Atau misalkan di sekeliling kita ada tempat misalkan pembakaran sampah. Gitu. Berpengaruh juga ya dok ya, asapnya kan itu. Setiap hari akan terhirup berulang, paparan itu akan berulang, ya otomatis pasti akan kejadiannya akan berulang seperti itu. Lalu kemudian yang keempat, tetap cukupi asupan nutrisi, cairan anak kita sesuai dengan kebutuhan, sesuai dengan usianya, gitu ya. Terus kemudian selain itu yang kelima adalah tetap obat-obat pertolongan pertama harus selalu ada di rumah, obat penurun panas, lalu kemudian untuk obat batuk sendiri memang bisa dibeli secara bebas di apotik gitu ya, tetapi kembali lagi saya ingatkan kalau misalkan kondisinya tidak membaik, tidak usah menunda. Nggak usah menunda ya, jadi harus tetap mengawasi anak walaupun kita juga sibuk, tapi tetap anak nomor satu untuk diawasi bunda-bunda ya gitu ya dok ya. Nah terus kemudian ada nggak sih makanan-makanan tertentu mungkin ya untuk usia-usia, dokter kan sering nih melihat anak-anak sakit gitu, ini karena habis makan ini si ibu puyeng juga nih, habis makan ini batuk, habis main ke sini batuk. Nah ada nggak sih sarannya mungkin buat bunda-bunda pengen tahu juga ya, kadang kan kita pinginnya setiap anak minta jajan dikasih gitu kan, mau apa dikasih. Nah sarannya makanan-makanan apa sih kalau untuk anak-anak balita ini sebaiknya gitu dokter? Iya, jadi emang sekarang yang jadi dilema orang tua itu adalah anaknya lebih suka jajan daripada makanan di rumah gitu. Jadi artinya ibu-ibunya pun harus bisa memilah-milah jajanan apa yang boleh diberikan untuk anak kita. Jadi kalau saya biasanya bilang dengan orang tua gitu ya, tidak ada coklat, tidak ada permen, gitu ya. Kesukaan anak semua. Tidak ada permen, tidak ada coklat, tidak ada ciki, gitu ya. Terus kemudian es krim, gitu ya. Tapi kalau buatan sendiri boleh kali ya dok? Boleh, gitu. Jadi bukannya membatasi untuk mereka tidak boleh jajan sama sekali, tidak. Memang itu di usianya mereka, mereka lagi senang mencoba ini dan itu, gitu. Cuman artinya kita yang memilah-milah. Oke, misalkan dalam 1 minggu dipilihkan 1 hari kakak boleh jajan apa, gitu. Jadi tapi tidak setiap hari diberikan jajanan. Artinya makanan nutrisi harus terpenuhi dengan baik dari asupan yang baik juga. Kalau misalkan hanya mengandalkan dari yang penting anak saya makan dah, jajanan juga nggak apa-apa, menurut saya nggak bijak kalau dengan cara seperti itu. Kasihan juga ya dok ya. Betul. Yang penting makan doang tapi nggak bergizi dan nggak bernutrisi. Dampaknya sakit ya dok ya. Salah satu yang menyusun antibodi anak kita atau daya tahan tubuh yang baik itu adalah salah satunya dari nutrisi.
yang baik gitu. Jadi kalau nutrisinya tidak baik, otomatis daya tahan tubuh anak kita juga tidak akan baik. Selain itu yang paling penting sekarang kondisinya sekarang seperti ini. Maksudnya kita masih belum selesai pandeminya, Ya, Dok ya. gitu. Jadi artinya tetap harus anak-anak kita diajarkan untuk perilaku hidup bersih dan sehat. Contohnya, misalkan kalau yang sudah sekolah, pastikan harus patuh dengan protokol kesehatannya, pakai masker, cuci tangan, ya. seperti itu. Lalu kemudian kalau di sekolah usahakan tidak membuka maskernya, gitu. Jadi kalau makan agak misah dulu ya sama teman-temannya, gitu. Nanti kalau sudah selesai makannya, pakai lagi maskernya, boleh main sama teman-temannya, gitu. Karena untuk anak usia di bawah 5 tahun untuk saat ini kita belum ada vaksin COVID untuk anak-anak, gitu. Jadi satu-satunya tamengnya yang bisa kita lakukan adalah ya protokol kesehatan yang harus baik Dan nutrisi ya, Dok ya. betul. Gitu. Begitu Bunda-Bunda, menarik sekali kan Bun. Sekarang banyak tahu ya Bun ya tentang bagaimana kita menjaga kesehatan anak, mencegah supaya nggak mudah terjadi sakit. Banyak hal yang bisa kita lakukan ya Bun ya dari informasi yang sudah Dokter Dian sampaikan. Nah Dok, ada lagi nih Dok, kalau misalkan untuk mencegah, bukan mencegah sih, artinya kita menyediakan kayak vitamin gitu ya untuk menjaga imunitas si anak gitu, boleh nggak sih? Dan itu pemakaiannya berapa lama? Apakah boleh terus-terusan gitu? Karena kita mungkin perasaan kita udah memberi makan, udah memberi sayur, memberi lauk yang cukup, tapi sakit tetap aja sakit gitu. Boleh nggak kita menambahkan vitamin daya tahan tubuh gitu loh? Dan dalam jangka waktu berapa lama kita bisa memberikan itu? Oke, kalau untuk suplementasi tambahan vitamin itu boleh-boleh sah-sah saja untuk diberikan. Oke. Tetapi itu adalah pilihan terakhir. Maksudnya gitu. yang pertama adalah tetap harus penuhi dulu asupan nutrisi dengan Yang gizi utama yang ya. seimbang. Jadi gizi seimbang artinya dalam satu porsi dia makan karbohidrat, lemak, protein, vitamin, mineral semua harus terpenuhi dengan baik. Lalu kemudian kalau untuk penggunaan vitamin itu sifatnya hanya membantu untuk menambahkan saja. Dan itu memang tidak dipakai dalam jangka waktu yang lama atau permanen gitu ya. Oke. Untuk suplementasi vitamin itu diberikan jika memang kondisi anak kita sedang turun, artinya antibodinya sedang nggak bagus gitu ya, dia butuh booster, dia butuh penguat untuk melawan virus atau bakteri atau apapun yang sedang menyerang tubuhnya. Nah itu hanya bisa diberikan maksimal 6 minggu. 6 minggu berarti 1 bulan setengah ya Dok ya? Iya. Kurang lebih ya. Itu berarti pada saat sakit doang bisa diberikan? Iya. Jadi kalau dia pada saat sehat nggak boleh diberikan? Sebetulnya sudah tidak perlu. Karena kan apa yang ada di dalam vitamin itu bisa didapatkan dari bahan makanan yang dia didapatkan makan ya? sehari-hari. Selama ibunya bisa memberikan makanan secara variatif ya, gitu. Jadi saya pun juga mengingatkan ibu-ibu untuk anak-anak berikan semua jenis makanan. Dicobakan semuanya. Jadi supaya mereka bisa mendapatkan asupan gizi yang baik. Mungkin kecuali tadi ya es krim, coklat dan iya, atau misalkan yang alergi ya pada anak-anak gitu. Berat tuh kayaknya kalau meninggalkan itu kayaknya nggak ada deh. Iya, makanya saya selalu bilang kalau bukannya nggak boleh, boleh, tetapi dibatasi ya Dok ya. Gitu. Menarik sekali ya Bun ya. Nah mungkin ada lagi nih, mungkin para ayah juga para bunda ingin mengetahui sih sebenarnya dampak apa saja yang bisa ditimbulkan dari anak yang sering gangguan batuk pilek itu dalam misalnya terlalu sering gitu. Nah ini apa yang terjadi pada si anak itu? Oke. Dampaknya yang jelas adalah untuk fungsi paru-parunya. Jadi belakangan ini kita mendapati bahwa anak-anak yang batuk pilek itu ternyata setelah ditelusuri ada radang pada paru-parunya gitu. Jadi tadi yang saya bilang batuknya mungkin sudah lama. Kadang ibu-ibu mengeluhkannya sudah 1 minggu Dok, ada yang 2 minggu, bahkan ada yang 1 bulan Dok nggak sembuh-sembuh. Ringan yang anggapnya batuk biasa, biasa karena anak-anaknya masih pecicilan gitu ya. Tapi ternyata setelah ditelusuri, loh kok ternyata ada radang paru-parunya gitu. Jadi artinya semakin sering anak kita batuk pilek, maksudnya dengan kondisi yang tidak tertata laksana dengan
dengan baik, maka resikonya artinya fungsi dari paru-parunya pasti akan makin menurun. Iya. Gitu. Sedangkan kan paru-paru itu kan sumber kehidupan selain jantung ya. Iya, iya. Gitu. Jadi supply oksigen itu dapatnya dari paru-paru. Oke, mungkin tumbuh kembangnya juga berpengaruh ya, Dok ya. Betul. Kalau untuk tumbuh kembangnya sendiri, otomatis kalau anak kita sering batuk pilek, satu, berarti kan dia pasti akan absen sekolahnya. Ya, jarang masuk sekolah. Ketinggalan pelajaran, izin, ya. ya, gitu. Terus kemudian yang kedua, secara psikologis juga anak kan akan sering misalkan masuk rumah sakit Iya, dan benar, sebagainya, benar. gitu. Jadi itu pun juga harus dipikirkan. Walaupun memang mungkin beberapa ibu di rumah ya susah juga ya, gimana ya gitu, tapi setidaknya kita berusaha Maksimal ya, Dok. Iya. Luar biasa banget ya, alhamdulillah ya, materi hari ini tuh sangat bermanfaat banget karena memang keseharian kita ya, kita ngadepin anak-anak setiap hari dengan kondisi yang sedang sakit ataupun sedang sehat. Nah, ini yang sering kita alami nih, batuk pilek pada anak itu kan sering sekali. Nah, mudah-mudahan apa yang disampaikan Dokter Dian ini bisa bermanfaat, bisa membekali ayah bunda di rumah ya, untuk bagaimana menjaga tips-tipsnya seperti apa menjaga kesehatan anak di rumah. Terima kasih banyak dokter atas bincang-bincangnya hari ini. Terima kasih juga untuk semua bunda-bunda kesayangan sahabat RSIJ yang sudah hadir dan menyimak acara sampai selesai. Terima kasih kami ucapkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.